Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekka borboti wala zeti aiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Muazzaz kabil ehtaram, Hozrote ulamaye keram, Rohingya koumor mufakkirin ól, Rohingya koum aziya hon halotor maze fori giyói, yiánore báfi fella aiccé de murubbi hozorot ól. Beggúnore abar aiccé de yíanolla cúkuriya, ar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te aziya óilde Bormar Independent Day. Manúic ókkole hodún hoódde ki, añára hoóde oinno zonor zagat Independent Day gora añáralla yián bála no. Añára yó hoói, Arkanor zominor manúic ziín asé, manúic iínottún honó Independent Day, honó lólloreni kayem goríbor, cámba goríbor ufojukto noó, yián añára yó hoói. Kiyá? Añára toóne azadi no fai. Te añára azadi loi kúci goríbar honó maáni asé né ze? Nái. Ólekin azadi ibá loibar cómot de 1948, te 1948 mazé añára Rohingya ókkole yó mehénnot gorí dec yíanor mazé kurbani diyóre azadi ibá loiyé de. Loibar cómot de, kurbani dibar cómot de Rohingyare laiggé, hók dibar cómot de Rohingyare no de. Rohingyare azadi loibar cómot fottí ethnic minorityr concern laiggé de, Rohingyar concern laiggé. Ólekin hók dibar cómot de Rohingyare no de. E sis yíanore raise goríbolla, añára Bormar ethnic minority, ó sis yíanore buzíbolla, añárattú dunibar loi awaz ibá tula foredde. En mani en no de, Rohingya koum azad ói giyé de tolla lólloreni cámba goredde en no de. Ze zagar mazé, ze dinor mazé, ze zominor mazé añárar kurbani loiyóre zomin yían azad óiye, e zaga yíanot añárare honó hók no don, añára gúm zaibo tákon, duniyar yíanor mazé honódin lowa zaibo né ze? Etolla aziyar din ibár mazé añára yó uggwá ziyata koum, añára mora koum no. Yíanore buzáibolla añára din ibá cámba gorí. Din ibár mazé awaz ibá tulidde. Ekkán jinis clear. Dusára nombor, onora añára beggúne zani, Rohingya koumor hálot hoilla de endilla. Rohingya koum ibáre barai barai bilti mari mari dók di diyóre hát daitté 70 bosór óiye. Ho bosór ze? 70 bosór. Rohingya koumor matár uore beggúne unsaiyé de. Rohingya koumor honikka rát dibolla ham no goré. Etolla somoi furai giyói, añára zodi aijjó nizera nize stand no goitte tákile, nizera nize no thíyatte tákile, Rohingya koumor azadi honikka forona defán fiyodor mazé no dibo. Etolla zar handa tattú handa foribo, zar nasa tattú nasa foribo. Ar zone handile añára baf no faiyum. Añárar handa añárattú handa foribo. E hotá zan buzái faribo, aijjar mojlis ibá gora giyé de. Dusára nombor, onora añára zani, añára hoçé así, keén gorí así, hoilla gorí así, beggúne zani. Eilla gorí ar hodin tákiyum? Eilla gorí ar hodin tákiyum? Onora hoó ze hodin táiba ze? Hodin tákibolla monca asé añárattún? Onorattún táibolla monca asé né ze? Zaibolla monca asé né ze? Hoçé zaiba de? Arkanor zomin, ze zomin añárar addada faddadaye, añára Rohingya koume kurbani gorí zominore abad goitté, zaga yíanor mazé añárattú za foribó. Yían beggúne yíanor mazé biccác goró né ze? Mata foribó, no matile bái foribó. Yar baade arekkán jinis, onora beggúne zano, onora beggúne bút diyóre ekkán ciz banaiyó, zibar nam United Council of Rohingya, óibo ze? United Council of Rohingya, ziba banaiyé, iba onora añára beggúne bút diyóre uggwá platform banaiyé de. Ei platform iba Rohingyar history mazé foila óiye de. Yar age óiye né ze? No óiye. Te no óiye baade, eilla uggwá platform iba loiyóre Rohingyar mosolare hól goríbolla bana UCR or fañszon, ekdin fañszon president or zimma no, onora añára beggúnor zimma. Iba onora banai diyo, aziyar mujlisor mazé, mujlis ibar platform ibar gilas honnúa, ciz yíanore clear goríbolla aziyar mujlis iba gora giyé de. Platform iba banai diyo onora, platform ibar gilas onora. Ar hono baáttu Rohingya baade honikka aiyóre platform ibar gilas boni no faribo. Ei platform iba loi, yar agor Rohingya koumor platform loiyóre, forok ki óiye hoóde jinis añárattú demagor mazé focus gora foribo. Forok óilde, ei United Council of Rohingya iba uggwá systematic plan loiyóre, strategic plan loiyóre, ciz iba banai diyé de kiyólla? Rohingya koumore representation dibolla, Rohingya koumore kuzafri goribolla. Iba en uggwá platform no, zibar mazé honikka aiyóre añí neta, añí leader, añí kota, añí etó ere nize nize hoiyóre leader gorar dóilla uggwá platform no. Iba eilla uggwá platform, zibare 12-15 lak maincé basiyóre, hodún maincóre zimma diyóre, manúic ókkole ze ham goré, ham ibare búmika loi zaibolla, maincór motamotore loibolla gorí giyé de platform iba óilde United Council of Rohingya. Buzá giyé né ze? Ei United Council of Rohingya ibare Rohingya koum loiyóre goddari giyé de thaimot no goré, ehóno no gorér, muúntu no goríbo. Yar loiyóre onorare aziya mujlisor sáte ekkán elan gora zadde, United Council of Rohingya de platform ibare Rohingya koumor millot ar Rohingya koumor koumiyot loiyóre honotte goddari gora no zaibo, no goríbo. Hotá buzá giyé né ze? 2 nombor. Baziyar hotá onora zano. Añára yar age 2017 mazé aiyóre beci duk goríyore uggwá platform banai, uggwá leader añára banailam. Ói né ze? Monot asé né onorattú? Iba duniyattú giyé, Allah cáhadot nosib gorouk, Allah ibare ze honikka ducmone ducmoni gorí duniyattú giyé, iba mori giyé. Olekin añára hotá gán biccác gorí de, hayat mot har átot? Allar átot, mata foribo. Hayat mot har átot ze? Allar átot. Mara ore Allah, basai ore Allah. Allah zodi basai óile, Rohingya koumor bútore ar hono ducmon, Rohingyar against ekká gore, Mogor dalal ókkole, Bormar dalal ókkole, añárar maincóre zin target gorí maribálla domki diyóre zin gore, sizinore añára no dorai. Kiyá? Mare Allah, basai Allah, Allah, añára zodi bondaye maitté sáth di diye, Allah zodi basai óile, mare edor na basai edor? Basai edor. Mare edor, basai edor de tolla. Honikka doraibo na, doraibo na. Aziya gel de raitor maze añárar manúic ókkole, ó basai ókkole, aziya elan gori hoiye. Añárar manúic ókkole domki dile mari felibo buli. Ókkole gosol udde manúic ókkole beggúnore Rohingya koumor neta uggwá araiyóre, no bosór lomba lage somoy arai. Abar añárar maincóre maribo buli domki der. Hone maribo, kengori maribo? Sizinor message añárattú clear asé, añárattú beggún document asé. Ónorare añárar maincóre honikka diye de. Añára beggún bair gori diyum, mari dile mari dile mari dile. No doraiyum, Rohingya koumor azadi loi Arkanor zominor maze ekdin na ekdin zaiyum inshallah. Ónora beggún sáte zai fariba né? Sáte zai fariba né? Rohingya koumor hók ore kompromaís goríbolla toiyar nái. Kemon buzó? Moribolla toiyar así, mari felaile ducmone. Olekin Rohingya koumor right ore kompromaís gora honodin no zaibo. Hotá buzá giyé né ze? Gelde raite añárar maincóre dhomki diyé de mari felibo buli. Ar aijja elan gorí hoódde, onorare platform ba gosai dim, añárar manúic ókkolore, ze Allaye zonibo, dusra nombor onorattú saá foribo. Fariba né incállah? Fariba né ze? Neta ókkole yó mone raikko. Ar mottó mosola yián no fán, 80 bosór dóri tol gorí zaiyum boi. Fariba né incállah? Allah taala beggúnore azadir lai, koumor lai, millotor lai, representationor lai kurbani dibolla beggúnore toufik dan goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.